Saludi a totus, a mei mi nant Valeria Zedda, seu una maista de sa scola primàrgia de Pratz'e Scola e de s'Istitudu Cumprensivu unu dus de Sinnia. Aintra 'e sa nostra scola de unus cantu annus, eus a nai de dex'annus, antzi de bint'annus fintzas a oi, seus traballendi cun sa lingua sarda, poita seus Teneus sa cuscièntzia de cumprendi cantu est de importu mannu po is pipius a connosci sa cultura de sa Sardìnnia e eus a nai sa lìngua e sa stòria de sa Sardìnnia. No est fàcili a imparai e a trasmiti custa cultura a is pipius poita teneus pagu materialis, mancai funt crescendi a pagu a pagu, e is personas chi podint imparai su sardu funt pagus. Però gràtzias a is finantziamentus de sa Regioni eus incumentzau cun sa lìngua veicolari e immoi nc'est fintzas sa lìngua, sa lei regionali bintiduus de su duamilla e dexiotu ca si permitit de tenni, de podi tenni s'agiudu de unus cantu espertus chi 'enint de a foras, funt personas chi connoscint beni sa lìngua, chi ant superau unu esami cun s'Universidadi de Casteddu e chi intrant a scola po 'onai un'agiudu a is maistus chi traballant intre sa scola, poita is maistus tenint sa professionalidadi de podi de sciri imparai mellus o sciri cumenti imparai, adatai is atividadis a is pipius po cumenti funt. Gràtzias a sa lei bintiduus teneus anche unus cantu, fintzas unus cantu materialis nous chi s'agiudant e teneus unus cantu cartoni animaus cumenti a sa pimpa opuru immoi nc'est su Super Sardinia Super Megastore, un'atru cartoni animau chi est fatu po is pipius prus matucheddus. Custus strumentus prus modernus funt de importu mannu poita is pipius, nosu arrennesceus a pigai is pipius e a ddi trasmiti sa passioni po custa lingua sceti chi arrennesceus a ddus fai spassiai. Po custu eus scritu su curriculu de sa lingua sarda, ca si permitit de tenni is obietivus individuaus po sa scola de s'infantzia, po is primas duas classis de sa scola primaria, in custus annus is pipius circant de imparai is fueddus e in is tres classis de acabu 'e scola primaria is pipius imparant fintzas una parti de sa Storia de sa Sardigna e imparant, circant de ligi testus unu pagu prus struturaus, unu pagu prus longhiteddus. Circaus sempri de trasmiti sa lingua cun custa allegria, cun custa passioni chi podit essi unu modu po arrennesci, po lompi fintzas a portai a sa nosta parti is babus e is mammas chi ancora non funt mera mera cumbintus de s'importu de sa lingua sarda e de de s'imparu de sa lingua sarda. Eus scritu unu documentu, unu unu librixeddu chi si permitit de fai fai is atividadis a is pipius, sempri spassiendisì e podeus biri is cuadernus. Una de is atividadis podit essi custa, dd'eus fata de pagu cun sa prima, a mei mi nant est su nomini de sa pipia e is coloris chi is pipius circant de imparai sempri po mesu de atividadis laboratorialis. Aici asulu est unu tzicheddu de acua, arrubiu funt duas cerexas e aici andaus innantis. E circaus de de ponni impari atividadis laboratorialis cun cantzoneddas. cumenti sa Pimpa, custa est sa sigla de incumentzu e de acabu de su cartoni animau de sa Pimpa, chi est fata totu in sadru de Antonella Puddu, nc'est, nci funt atrus cartoni animaus, funt ancora pagus, però funt po nosu funt unu patrimoniu de grandu importu. Teneus is Gnognosaurus, est unu unu fumetu chi est stetiu scritu in Friuli po imparai sa lingua friulana e est stetiu tradusiu de Ivo Murgia in sadru, est unu unu cuaderneddu, unu unu fumetu spiritosu, alligru e chi praxit a is pipius. Atras atividadis funt, po nai, custas chi feus aintra iscola e chi faint, chi preparant is maistas e custu no est facili, depeus nai ca A diferèntzia de is atras atividadis, de is atras materias, po is calis teneus meda guidas didàticas chi si permitint de scioberai is atividadis, is schedas, is ischedas o su chi depeus fai, po su sardu depeus sempri preparai totu su materiali. Custu Innoi nci funt unas cantu de atividadis chi si permitint e permitint a is pipius de si spassiai gioghendi cun atividadis interativas, cumenti est po nai custu. Innoi is pipius depint castiai e depint scioberai chi austu si s'agatat in s'ierru, in beranu, in istadi o in s'atòngiu E aici a pagu a pagu issus ant a connosci is nòminis de is mesis, prima de custa atividadi circaus de fai connosci is nòminis de is mesis e de is stagionis e issus po consolidai, po rafortzai custu imparu giogant e ponint, po nai, cabudanni seus a Po nai, e a pagu a pagu issus depint ponni e poi su giogu ddi permitit de cumprendi chi est totu giustu o chi ant sballiau calincuna cosa. Nci ndi funt diversus, torreus a nai, funt giogus spantosus, spassiosus, is pipius si funt abrexus de fai custas atividadis, però su traballu est mannu. In is ùrtimus annus, gràtzias a sa lei bintiduus, seus arrennèscius a fai unu nùmeru sempri prus mannu de progetus aintra iscola e cust'annu, ocannu, feus cincu progetus po sa scola de s'infàntzia, su nùmeru màssimu, noi in sa scola primària e duus in sa scola mèdia. Intrant in custu, gràtzias a sa lei bintiduus, intrant is espertus esternus e inveci poneus impari fintzas s'agiudu de su sportellu linguisticu de su Comunu de Sinnia chi si 'onat dus maistus chi s'agiudant Aintr'e annu e nc'est fintzas una maista de sa scola chi permitit a pratz'e scola de fai un'ora a sa cida de lingua sarda. Scieus ca cun un'ora a sa cida is pipius arrennescint, imparant a ligi, a a fai is tradutzionis, a cumprendi su chi si narat, ma est prus dificili a imparai a chistionai. Difatis un'ora est tropu pagu, si iat a srebiri, segundu nosu, una istitutzionalizatzioni de s'imparu de sa lingua e calancuna ora de prus po arribbai a una cumpetèntzia unu pagu prus manna po is pipius. In custus ùrtimus annus seus giai a su de tres annus chi seus arrennèscius a fai sa dì de su sardu. Custa est un'atra un'atra cosa de importu mannu poita Scieus ca meda atividadis immoi funt fatas aintr'e iscola. Is babbus e is mammas cumprendint biendi su fillu cantu cantu praxit custa atividadi e cantu is pipius funt imparendi, però no ddu bint cun is ogus insoru. Aici eus portau sa scola a foras de de is murus e andaus in pratza 'e cresia una dì a s'annu, circaus de chistionai e su motu est a su mancu po una dì, chistionaus sceti in sardu. E in cussa dì is pipius traballant cun cun laboratorius, cun atividadis spantosas, giogant, cantant e feus biri a is babbus, a is mamas, a sa popolatzioni cantu est importanti custu tipu de traballu. S'annu passau est 'ennia a cantai cun nosu Rossella Fà, dus annus a oi est 'enniu Dottor Drer e insoma po nosu est unu risultau de de grandu potenza poita po immoi s'imparu de sa lingua sarda ancora no est istitutzionalizada, cumenti apu nau antoras, ma scieus ca in Valle d'Aosta, chi est una regioni cun su statudu speciali, imparant s'italianu e su francesu puru, e chi 'olleus chi in Sardigna si torrit a imparai e no si perdat s'imparu de sa lingua sarda ddu depeus fai nosu puru. Ocannu po su de cuatru annus feus eus a fai sa dì de su sardu e at a essi su bintotu de su mesi de maju Est una dì importanti poita is pipius faint biri e faint cumprendi cantu si spassiant a fai su sardu. Meda personas pentzant ca est dificili a imparai su sardu, ca no srebit, srebit meda de prus s'inglesu, ca po is pipius podi ddus podit cunfundi, inveci est totu un'atra cosa, poita scieus de sa ricerca scientifica ca cumprendi e sciri chistionai prus linguas permitit a is pipius de tenni una unu xrobeddu prus flessibili a tenni prus prus manna sa capacidadi de cuncentratzioni, permitit a is pipius de de imparai atras linguas prus cun prus facilidadi e is pipius si spassiant meda, imparant a ligi a intre su segundu annu de sa scola, mancai feus sceti una ora a sa cida candu est possibili. Custas atividadis praxint meda a is pipius, tantu ca ddas domandant sempri e chi seus andendi aici innantis cumenti seus fendi a intre sa scola de Sinnia est poita is babbus e is mammas puru funt ant cumprendiu cantu est bella, cantu est importanti a connosci custa lingua e custa cultura chi est sa nosta cultura e sa nosta lingua. In is annus passaus eus tentu fintzas calancuna pipia chi 'eniat una 'eniat de su Senegal, un'atru 'eniat de un'atra regioni de sa de s'Italia, opuru chi arribant de altras de atras culturas e issus prus che mai incumentzant e ddis praxit a chistionai su sardu, a imparai un'atra lingua e a partecipai a custas atividadis impari cun nosu. Eus fatu, s'annu passau eus fatu una una recita e is pipius no sceti si funt spassiaus ma immoi puru continua andant ainnantis a domandai de ndi fai atras poita ddis praxit tropu. E custu segundu mei est po immoi est sempri donni annu est unu risultau provisoriu. Ma scieus che annu a pusti annu seus andendi innantis e seus fendi sempri de prus.